Kiyé faiyé dé 7 dholar, kiyé faiyé dé 10 dholar, ar kiyé faiyé dé 12 dholar. 36cán kemor mazé Rohingya manob bondon goríyore Rohingyar aij foijjonto no óiyo raconor honó ekkán hal. Asóle añára Rohingyare Arkan dec diya no foribó, zodi di faille 12 dholar. 36cán kemor mazé manob bondon goijjé dé héçe bútore fottí ekzone e hotágan tuli dóijje dé, añára Rohingyare 7 dholar de 10 dholar de dé dekíle, añárar bútore haçahaçi maramari, añárar bútore báiye báiye kúnakuni, añárar bútore dhahati ókkol bari zaibói, e hotágan tuli dóra giyé. Kintu e hotágan honíkka tuli no dóre dé, zodi 12 dholar de dói tákileyó añára Rohingyar zibon yián no solibó dé, e hotágan honíkka tuli no dóre. Asóle 12 dholar mani óilde 1200 thiañ. Zodi ekkán fañs zoinna femilir thiañre zodi dola goródde dekíle thiañ bone dé 6000 thiañ. Tóile 6000 thiañ diyóre honó woktót mazé ekkán Rohingyar femili solibó ki no solibó onora hísab goríyore só. Zodi 7 dholar, zodi 10 dholar de dé dekíle báiye báiye haçahaçi óibo, báiye báiye maramari óibo, báiye báiye kúnakuni óibo, dhahati ókkol bari zaibói. Héen dói tákile, zodi 12 dholar de dói tákile, tóile Rohingya cánti. Hé hísabe buzá zadde, asóle añára Rohingyar cánti Arkan decót mazé no, añára Rohingyar cánti 12 dholarot. Zodi añára Rohingyare 12 dholar di faijjé dé dekíle, bes, añára Rohingyar zindegani ekkuare cánti. Añára Rohingyare ehón zodi jihad goríyore nizor dec nizottún luwa foribó en hoó dói dekíle, honó woktót mazé honó uggwá manúicore loi zai no faribó. Kiyólla? Arkanor mazé zodi ehón za fordé dekíle, giyói dói tákile, añárattún abar haz kam gorí há foribó, al haz goríyore há foribó. Yíanolla bóliyore honó uggwá manúic nizor dec nizottún luwa foribó hoilé bair no óibo. Kiyólla? Bangladecót mazé horati racon iín hái háiyore zindegani añárar gán bes cúki ar cánti, yíanolla bóliyore. Uggwá manúicottún sóthik demak uo túnot mazé aiyé, ze túnot mazé manúic íbaye hálali rizik há. Ze thaimot mazé manúic íba hálali rizik háibo, hé thaimot mazé manúic íbattún hálali buzá, sóiyi buzá, sóiyi demak aibó. Sóiyi demak aá foredde dekíle añárattún hálali hána há forer. Hálali hána há foredde dekíle nizor wotónot nizottún za forer. Nizor wotónot nizottún za foredde dekíle nizor dec nizottún jihad goríyore luwa forer.